Dammaw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Ong Boih hi. Tuni tun kha February 18, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding theihhuai thu tuamtuam thulu 20 kihel ding hi. A 74 kumcin Zomi Nam Ni thupi takin kibawl ding. US gam sung Zomite khuapi Tulsa khuabulphuh minam kipawlkhopna Zomi Innkuan Oklahoma, ZIOK kipawlna inntekna tawh a 74 kumcin Zomi Nam Ni thupi le nopci takin kibawl ding hi. Hih hun sungah Zomus Tulsa panin la ngaih nono saknate banah khangthak Zolia Zotangte kiang panin zong Zo ngeina lamlahna hoih nonote zong hong nei ding uh hi. Tua banah special awards tuamtuam piakna program zong kinei ding hi. A mun ding pen Tulsa khuapi 71st le Lewis dunga om Marriott Hotel hi ding hi. February 20, 2022 ni, nitak nai 6 le lang hun in hun kipan ding hi. Hih hun sungah Hornbill Oriental Grocery sai a nei Pu Mang Sen le Pi Susu te innkuan vaihawm siamna tawh a paikhawm mipi khempeuh a mawkna in lucky draw sawkna kinei ding a, letmat 75 a pha Smart TV QLED thak liklek khat zong kingah ding ahih manin Tulsa le a kimnai a om Zomi nu le pa, u le nau, lawm le gual a kuamah peuh i minam ni muak dingin paiciat ni ci-in ZNTV panin zong zotna kong bawl uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi 30 kideih ve. Naitha dollar 16 le pia 50. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 49 kideih ve. Naitha dollar 17 le pia 75. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siauh dan ding, a muna siau nuamte adingin Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma, 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pana siau nuamte ading, www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote adingin Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Hun tom thusinna om ding. US gam Zomite sung biakna kipawlna lianpen ZBCA kipawlna in a neihsa Zomi Christian Theological Seminary, ZCTS i ngimna bulpite lakah khat ahi. Thu um mite in leitung khuasakna ah thuzui kician hih zawh nadingin Khristian upna ah picin zawh semsem nading cih ahi hi. Tua ahih mah bangin ZTCS in thu um mite Khristian upna sungah picing semsem, khangcing semsem ding cih lunggulhna tawh hun tom thusinna short course a tuamtuam neih tohtoh dingin geelna kinei hi. Tua geelna tawh kizui-in a masa pen thusinna Khristiante le piakkhiatna cih thulu tawh hong tung ding March ni 8 pan ni 29, 2022 hun sung tengin kinei ta ding hi. Hih thusinna pen online tawh hi ding, pawlpi deidan om lo, a lunglut Khristian a kici khempeuh ading ahi hi. Thusinna hong makaih ding sia teng ahih leh, khatna ah Reverend Doctor Pau Khan Khai, nihna ah Reverend Muan A Khup Tong, thumna ah Reverend Thang Van Lian, lina ah Reverend Lian Deih Mung cih teng hi ding hi. A ni le a hun ding pen March kha ni 8, ni 15, ni 22, ni 29, Tuesday sim nitak nai 7 pan nai 9 Central Time hun hi ding hi. Kizopna ding email ztcsseminary19@gmail.com le phone number 502-956-9880 le 240-755-1004 te pan kihopih kithuza thei ding hi. Admission fee le sangsap ding pen mi khat ciangin dollar 50 hi ding. Thusinna a man ciang ZTCS sangpi panin certificate kipia ding ahih manin leitung bupa om Zomi Khristian khempeuh itna le deihsakna takpi tawh kong zawn uh hi ci-in Reverend Doctor Pau Khan Khai, Acting Principal le Reverend Doctor Go Van Mung, Academic Dean te in zotna hong bawl uh hi. Dimapur ah Zomi Nam Ni thupi takin kibawl ding. Thupuak Tang Zam Lian Kap, Secretary, Zomi Innkuan Dimapur, hong tung ding February 20 ni ciangin India gam Nagaland State Dimapur khuapi sungah Zomi Lai Siangtho sang naupang laisin mimal khempeuh kipawl in Zomi Innkuan Dimapur min tawh Zomi Nam Ni le thungetkhopna Timothy Theological College and Seminary, Thahekhu khua ah nopci le thupitakin kibawl ding hi. Tua hun ah thugen dingin ZID Advisor le Timothy Theological College and Seminary Founder and President ahi Dr. Pum Khan Lian in thugenna nei ding hi. Minam itna tawh hici banga vai thupi hong ngawmkhia Zomi Innkuan Dimapur makaite thupi in etteh huai mahmah uh hi. Zogam thuthang. Tedim ah COVID-19 kisit. Tedim khuapi ah COVID-19 natna tam tektek ahih manin February 14 ni a kipan khuasung Lamka bom teng ah biakna tuamtuam pan khangnote in volunteer semin khuakim pan Tedim paite COVID-19 test na kinei hi. Sakollam Tuiphum khangnote in February ni 14 pan ni 20 ni dong, Sakollam RC pawlpi khangnote in February 21 pan 27 ni dong, Sakollam PAG khangnote in February 28 ni pan March ni 6 ni dong, Sakollam Laipian khangnote in March ni 7 ni pan March 13 ni dong, Sakollam Zo Tuiphum le SDA khangnote in March 14 ni pan 20 ni dong cih bangin biakna pawlpi khangnote in ni 7 sungta kikhel in volunteer vaipuak la ding uh hi. Pawlpi khangno volunteer te in zingsang nai 8 le lang pan nitak nai 4 dong Lamka bom teng ah gate cing uh a, breakfast le sun an Tedim Administrative zum in sik uh hi. February 15 ni in Tedim Sakollam Veng Lailo Lamka gate pan khuakim pan a hong lut khualzin mite COVID-19 sit uh a, mi giat in COVID-19 natna nei in donghu mawtaw tawh zato ah kipuak pah hi. Hih natna a kimu mi giatte sung pan mi khat Tedim zato ut lo in taisim hi. Khuakim ah Tedim zato ah COVID-19 natna ngah in a kikemte an vak ding vaihawmna om lo ahih manin meltheih tanau nei lote in haksatna tampi tuak cih thu kiza hi. Tedim gamhuam ah inn nih kang. Tedim gamhuam Lailo le Teklui khua ah inn nih kang hi ci-in tualsung mite in gen hi. February 12 ni in Lailo Tuiphum sia Reverend Pau Khan Khai inn kangtum a, cycle nih le a mi bek suakta manin inn sung van bangmah lakhia man lo hi. Inn katna a hang pen vutkoihna pan hi dingin kigen hi. A beisa January kha bei kuan in Teklui khua a teng Nu Cing Lam Haute inn zong zan nai 11 hun pawl in kangtum a, neihsa bangmah lakhia man lo ci uh hi. Inn thak lamzawh kum 3 a phak khit a kangtum hi a, meigong nuta khat omna hi ci-in a khuapihte in gen hi. Falam le Tedim kikal ah galkap council te 10 val si. Chin State Falam pan Tedim lam manawh a pai galkap council te tuanna mawtaw 23 Zawngkawng khuata ah tualsung galkapte in mine sia in ambush uh a, galkap council te 10 val si hi. February 15 ni zingsang 11 hun pawl in PDF Zoland le CDM Sayinte kipawl in Falam pan Tedim lam manawh a pai galkap council mawtaw 23 in antang sathau puakawm uh galkap 60 hong matai in mine hahna van tawh gamlak lam manawh in hong pai uh hi. Mine tawh dawntuah in ambush thei pah ung. A si 10 val pha, a liam tamzaw in teh ci-in PDF Zoland tualsung galkapte khat in gen hi. Galkap council in a si a liamte Taingen galkap council len ah puak uh cih thu kiza hi. Mizo gam ah vankham kiman. India le Kawlgam gamgi Mizo gam khengin India gam laizang lam ah zuak dingin Kawlgam pan hong kipua rupee teng 600 val man methamphetamine kici vankham zatangte Mizo gam ah February 11 ni-in kiman hi. A kiman vankham zatang nei pen Falam gamhuam Khuamawi a teng Solomon Zomunmawi a kum 35 le India minam Shamar Deb kum 49 tegel zong kiman hi. Hih vankham zatangte Mizo gam Kolasib District North Chimluang ah Mizo Excise le Narcotics Department le Border Security Force, BSF te kipawl in a mat uh ahi hi. Galtaite ading a pualam zato clinic kihong. Mizogam Aizawl khuapi Kulikawn veng ah Kawlgam pan galtaite a ding a pualam zato clinic February 12 ni-in honna kinei thei cih thu kiza hi. Hih a pualam zato clinic ah COVID-19 natna kilawh tam lai ahih manin a mi ciangtanin natna neite dam nading kibawl ding hi. Hih zato clinic pen Mizo Students Union, MSU, Myanmar Refugee Relief Committee Mizogam, MRRCM, Chin Health Organization, CHO le BN Hospital te kipawlkhawm in a hon uh ahi hi. MSU OPD clinic ah February 16 ni a kipan Monday, Wednesday, Friday nite ah zingsang nai 10 pan sun nai 1 ciang kihong ding a, CHO member CDM siavuante le nurse te in cidam nading natna vel ding uh hi. Kawlgam pan galtaite zatui bawl nading sum le pai a hamsat banah pau kibat lohna hamsatna tampi om in a pualam zato clinic honna in tampi phattuamna pia ding hi ci-in kigen hi. Thantlang ah CDM siamahte in laihilh ta. Thantlang gamhuam Zophei kuam Ngalang khua ah CDF Zophei makaihna tawh Federal pilsinna sang kihong ta a, CDM sia siamahte kha khat 130,000 tawh khasum pia in kal khat in ni li ta laihilh kipan ta uh hi. Hih sang laihilhna ah a vial khatna February kha pan July kha ciang kha guk sung laihilh hun hi ding a, a kisap le behlap toto in a hun khanto lai ding ci uh hi. Laihilh hun Monday to Thursday ni li sung zingsang nai 8 le lang pan sun nai 1 le lang ciang laihilh uh hi. Kawl lai sim lo subject khempeuh hilh uh a, Kawl lai sim thei a theihna khop ciang a kisapna dungzui in hilh ding ci uh hi. Hakha buaina nungah Chin State Hakha khuapi ah February 12 ni nitak nai 8 pan nai 9 kikal hun pawl in kahngiahna zum puakkham a galkap council in tualsung mi nih man uh hi. Galkap council in tualsung mi nih a matte pen CNA te kiang galdo dan training a sin a hong ciah uh hi ci-in khangno numei khat le pasal khat cycle tawh a tuan laitak gate pan man uh hi. A phone uh sit in thau tawina man photo om cih tawh mawhmat in Hakha palik len ah thusit in man uh hi. Hakha le Yangon kikal khualzin mawtawte Tuesday ni le Friday ni kal khat nih vei zin thei uh hi. Lamkal ah galkap council le PDF te in ID card le phone sit uh a, mawtaw tunga van puakte zong sit uh hi ci-in Hakha mawtaw neite khat in gen hi. Mindat gamhuam ah thaupi tawh kap. Chin State Mindat gamhuam ah galdo dinga kuan galkap council te khuasunga a om galkap council len Nit Khon lei pan thaupi tawh Wamatu khua galkap uh ahih manin tualsung mite a muanhuaina dum sungah bu in kidal khol un ci-in Mindat mipi lam kipawlna in tangko hi. February 15 ni zingsang nai 10 pawl in CDF Mindat le galkap council te Wamatu khualui Kawngnu nuai ah nasiatakin kido uh hi. Galkap council te Mindat gamhuam Wamatu khualam ah a thumveina hong simna uh hi. February 20 ni Chin National Day khuakimte ah thupitak a bawl ding vaihawmna a om ding hong haza uh ahih manin pawi a pian theih loh nading a vaihawmna uh hi ci-in tualsung mi galkapte khat in gen hi. Galkap council in thaupi tawh a kapna Wamatu khua pen Mindat khuapi tawh tai 18 kigamla hi. Kanpalet ah gutate in inn luh. Kanpalet khuapi sung kidona hangin khuapi sunga teng tualsung mite 70% bang inn le lo nusia in galtai uh a, khuasunga om innhawmte nitak sim guta pawlkhat in luh uh a, innsung van a deih teng gu uh hi. Kanpalet tualsung mi khat in a genna ah a tung in galkap council te guk hi dingin um mawh ung. Na hi kei, CDF te zong hi kei. A maitang uh ka muh ngei lohte hi. Gutate lakah numei zong kihel uh. CDF Kanpalet te om loh ni nitak ciang van gu dingin zothau tawh hong pai uh. Pyusawthi te hi thei ding hi ci-in tualsung mite in gen hi. Matupi suk semsem. Chin State leitaw lam Matupi ah CDF Matupi le galkap council te February 11 ni zingsang 11 le minit 15 hun pawl in Thepbuai ah kikap kik uh a, galkap council te li si hi. Matupi khuanawl lutna gate mun li ah galkap council in khaktan uh a, antang nek theih dawn theih lei ding nangawn om nawn loin suk semsem hi. Pakhuhku lam pan van limlim lut thei lo, khuakim pan a piang antangte khuapi sungah kizuak ngam lo. Sum neite in ansal ah kholin a zah nihin antang man khang hi. Antang a san a hoih lote ip khat kyat 50,000 tawh lei ding nangawn haksa mahmah ta hi. Tua nangawn lei ding om lo. Antang lut kei leh kialtung semsem in an kingaw ding hi. A beisa hun in galkap council in inn khat antang ip khat ta hawmbawl in zuak uh a, tu in zuak ding nangawn khuapi sungah om nawn lo hi ci-in tualsung mite in gen hi. Galkap khangsote 25 si. Chin State le Magway gamkhen Yauk gamgi ah galkap khangsote 300 val mawtaw 16 tawh a pai laitak tualsung galkapte tawh ni thum sung kidona piang hi. Hih kidona ah YDF saw le Kyauktu PDF saw, CDF Kanpetlet, CNA te kipawl in February 11 pan 13 ni dong ni thum sung Kyauktu le saw kikal kidona ah galkap khangsote 25 si in 15 liam uh hi. Galkap khangsote mawtaw li semang a bangmah tang thei loin lel mahmah uh hi ci-in PDF saw in pulak hi. Kalaymyo ah Omicron natna ngahte kituam koih. Sagaing gamkhen Kalaymyo ah COVID-19 natna ngah in Omicron natna nei ding a upmawh mi 40 te zato lupna 100 le zato pawlkhat ah quarantine kikoih hi. Kalaymyo COVID-19 volunteer a sem khat in a genna ah Kalaymyo sungah COVID-19 natna kinak lawh mahmah hi. Veng khempeuh ah bukkhuh cisa tam mahmah hi. Biakinnte ah mihon kikhopna kinei veve. Kuamah in thu mang kei ci-in gen hi. Kalaymyo ah a beisa 26 ni-in khualzin mi 28 tung pan COVID-19 natna kimukhia a, January 27 ni-a kipan khualzin mite tuanna mawtaw khempeuh galkap council in khaktan lian hi. February ni 7 ni-a kipan galkap council in Kalaymyo pan vanpua mawtawte le khualzin mawtawte a ngeina bangin zinsak kik hi. Galkap council te nga si. Sagaing gamkhen Kalaymyo huam leitaw lam Yanci Awng khua ah a busa galkap council te February 14 ni-in Chinland Defence Force Kalay Kabaw, CDF KKG in gin neih loh laitak busim in kap uh a, galkap council te nga si in tampi liam uh hi. Galkap council in February 13 ni-in Yanci Awng khua ah teng tualsung mite ni thum sungin manlang takin kihemkhia un. Na zuih kei uh leh khuazang bup in hautum ding ci-in vauna nei uh a, nitak nai 6 pawl in a galtaite omna ah thaupi li vei lawn in kap uh hi. February 12 ni zingsang nai 1 hun pawl in Yanci Awng khua ah a busa galkapte len ah CDF KKG le RKDF te kipawl in do uh a, galkap council te pawlkhat liam uh hi. February 11 le 12 ni-in Kalaymyo huam ah guihtheih khamtheih a zuak mi li le a zang mi ngate amau van ciat tawh Kalay PDF in man uh a, bangci danin gawt ding cih khensat nai lo uh hi. Zomi PDF te NUG in huhna pia. Sagaing gamkhen Kalaymyo le Chin State sung galdona ah a gamtang People Defence Force Zomi, Zomi PDF ading NUG kumpi in a thum vei huhna kyat teng 221 val huhna hong pia hi ci-in Zomi PDF in February 12 ni-in tangko hi. NUG in Kawlgam bup a om federal democracy ngah nadinga luangkham a nasem tualsung galkapte a huhna thum veina hi ci-in Zomi PDF te khat in gen hi. Mipi lam pan huhna tawm, huhna kisam mahmah ung. Khuttawi thau zong kisam ung. Kidona a omna Kalaymyo leitaw lam le khamtung ah gal huh dingin pai den ung. Hiangzing le Taingen kidona ah zong huh thei ung. NUG in Zomi PDF te ading a khatvei huhna a beisa 2021 kum in October kha in teng 200, December kha in teng 100, tu-a a teng 221 tawh a thum veina huhna ngahna hi ta hi ci-in Zomi PDF in pulak hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Pasal tuk peng thuthakte, FIFA Club World Cup 2022 a beisa February 12, 2022 ni-in FIFA Club World Cup champion kituh in Chelsea FC England le Palmeiras FC Brazil te Mohammed bin Zayed Stadium, Abu Dhabi, United Arab Emirates ah nasiatakin kisui uh a, Chelsea FC in 2-1 tawh zo in FIFA Club World Cup 2022 champion ngah hi. Champion League 2021-2022 Round of 16 first leg a beisa February 15, 2022 ni-in Champion League knockout stage kipan kik in PSG FC le Real Madrid FC te PSG FC te tuapi ah nasiatakin kisui uh a, inntek PSG in khat bem tawh zo uh hi. February 15 ni mah in Man City FC le Sporting FC te zong Sporting FC te tuapi ah nasiatakin kisui uh a, Man City FC in nga bem tawh zo uh hi. Tuta a bat le Man City te olno tak quarter final lut ding uh hi. A beisa February 16, 2022 ni-in RB Salzburg FC le Bayern Munich FC te RB te tuapi ah nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. February 16 ni mah in Inter Milan FC le Liverpool FC te Inter Milan te tuapi ah nasiatakin kisui uh a, Liverpool FC te in nih bem tawh zo uh hi. Pa Pau Lian Kham, Khampi hong nusiat dahpihna. Zogam Tonzang khuami, US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Pa Pau Lian Kham, Khampi, kum 38, naulak beh in a beisa February 12, 2022 ni-in ihmu suak in hong nusiatna hangin Zedin TV min tawh dahpihna lianpi i puak hi. Pa Khampi luanghawm zong a beisa February 15, 2022 ni-in Bowling Green khuapi a om Zomi Christian Church, ZCC pawlpite inntekna tawh Reverend Zam Suan Mung, Sia Mungpi in vuina nei khinta hi. Amah hong nusiatna hanga a dah a kap a innkuanpi, a zi a tate le tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong guatsak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga Zedin TV hong ngetsak, tha hong piak khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Ong Boih hi.